Un día 28 de enero, cómo me hiere esta fecha, a don Lamberto Quintero lo seguía una camioneta y van con rumbo al Salado. Nomás a dar una vuelta, pasaron el Carrizal, iban tomando cerveza. Su compañero le dijo: no sigue una camioneta. Lamberto sonriendo dijo: más que soldado del Salado, pusieron 12 R15. Ya cerquita del Salado rugieron 12 R15. Allí dejaron un muerto, enemigo de Lamberto. Quisiera que fuera cuento, pero señores, es cierto. Un hombre fuera de serie, alegre y enamorado, platicando con su novia, él estaba descuidado cuando unas balas certeras la vida le arrebataron. Clínica Santa María, tú vas a ser mi testigo. 2 días después de su muerte vuelven a sonar los tiros. Ahí quedaron 10 hombres. Por esos mismos motivos, puente que va a Tierra Blanca, tú que lo viste pasar, recuérdales que a Lamberto nunca se podrá olvidar, que por mi parte aseguro que hace falta en Culiacán. De enero, cómo me hiere esta fecha, a don Lamberto Quintero lo seguía una camioneta y van con rumbo al Salado. Nomás a dar una vuelta, pasaron el Carrizal, iban tomando cerveza. Su compañero le dijo: no sigue una camioneta. Lamberto sonriendo dijo: ¿pa' qué son las metralletas? Ya cerquita del Salado rugieron 12 R15. Allí dejaron un muerto, enemigo de Lamberto. Quisiera que fuera cuento, pero señores, es cierto.